sakantikon nimchaksoenga gitalgipa video-na. Da·aloba na·simangna mingsa uiatani video-ko uiatna gita ra·baha. Je kattarangko na·simangna uiatna gita ra·baha, uan China a·songo jajongoni jo·ong ga·aka inenba nikna gita man·enga aro uan China a·songo ia ong·a obosta nikna gita man·taiaha. Uni gimin na·simangna je kattarangko agana skangba da·o na·simang video-ni clips-rangko nikangna gita man·gen. Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko nikaha, ian scientist-rangni aganani gitade uan jajongoni jo·ong ga·akona inenba aganenga. Uni gimin na·simang sakantian ia video clips-ko nikangen uina gita aro ma·sina gita man·aha. Uan garini kosakrangon jo·ongrang ga·akenba bang·e donganiko nikna gita man·aha. Uni gimin China a·songo bilongen Kristian manderangko kal·aksitapani a·selo ian dakgipa chinrangko uamangna mesokenga ine nikatna gita man·aha. Uni gimin ian bilongen Isolni chin aro Isolni bil ong·a ine nikatna gita man·a. Uni gimin sakantian iani gimin maidake nika na·simang comments ka·enba uiatna gita man·gen. Da·alni na·simangna kan·dikgipa uiatanide iarangsan. Re·baenggipa video, ge·gipin video-rangko niangskana. Nisoenggipa sakantikon mitelbea.